Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv Siv Yis Ntuj Neeb yuav los hais ib zaj xov xwm uas nws kub thiab ntaiv heev nyob rau hnub no ntag. Hnub no ces twb yog hnub vas thib 15 lub 12 hlis ntuj lub xyoo 2022 lawm no ces hnub no kuv los tshaib qhov xov xwm kub thiab ntaiv heev nyob rau hnub no ntag. Raws li nag hmo kuv tau mus tshawb fawb pom rau saum uas YouTube tau muaj tsab xov xwm kub thiab ntaiv heev li no, npaj tau noog na. Tsam nej hnov tsis tseeb na, hnov tsis tseeb mas kuv tsis tshaj tawm li ntxiv li os. Nco ntsoov kuv Siv Yis Ntuj Neeb na. Zoo siab ntau. Tos me ntsis na, txhob mas kub siab, txhob khiav mus qhov twg, khiav thiab mas tsis tau kiag. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv Siv Yis Ntuj Neeb los tshaj tawm ib qho xov xwm nws kub thiab ntaiv heev nyob rau hnub no kiag ntag. Hnub no no ces kuv tshaj tawm kev ua noj ua kom yus zoo nkauj los yog ua kom lawv paub hais tias yus yog Hmoob kiag no na. Yav tag los no peb muaj cov ntaub muag coj los xaws ris tsho puab rau ntawm yus lub tsho no raws li daim ntaub nej tau pom ntawm no na. Zoo nkauj tiag tiag li, muaj muag pub rau nej thiab na. Ces peb lub qhov chaw no ces kuv qhia nej na, koj muab coj mus xaws kiag rau ntawm koj lub tsho no. Thaum koj yuav muab txiav no, koj muab txiav li no tas, kuv kom raws li kuv daim ntaub no, koj muab txiav rau li no, ces koj muab coj los xaws rau ntawm koj lub tsho hauv siab no los xaws koj nraub qaum. Zoo nkauj tiag tiag li na, tsis dag li na, zoo nkauj tshaj plaws. Lub no ces yog lub uas hais tias raws li nyob rau sab Coob Kuj Yim Puj lawv tau hais tias lub no yog lub uas hais tias tua dab, txhom dab no, cov uas zoo zoo li na. Peb muaj pheej yig tshaj plaws ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau peb pab pawg ntawm no no ces ua peb los sis ib teev tiag tiag li tsis dag li na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ces nej pom, yog tias nej pom kiag no na, yog tias nej tuaj txog no ces peb pub kiag nej xwb tsis yuav hlo li ho, tsis yuav txhiab nyiaj na. Tab sis nej nyob deb zog lawm no ces txhob maj poob siab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Peb thaum peb kuj tsis yuav ntau tab sis peb yuav tus nqi tsheb xwb no yog. Ces ib daim no ces nws kuj raug li uas tias 100 txhiab xwb no mas yog nej xauj puas zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag na tsis dag na. Tsis yog hais tias peb mus ib qhov twg los na, twm tais coj los ua na, peb thuê lawv cov nyeej vias, cov poj niam coj los xaws ua ob hnub thiaj tiav lub no na, nej xauj na ib hnub mas tus nqi twb los 200 txhiab lawm na yog. Tab sis peb nyuam qhuav muag 100 txhiab xwb cas mus xav tiag tiag li. Nej twg ua ntej, nej twg ua ntej, nej twg ua ntej mas tau txais txoj kev pub dawb na, nej twg ua ntej thiab pab like thiab pab chia sẻ mas txais kev ua ntej pub dawb rau kuv thawj 15 tus na. Tshuav thiab yom. Cov ua ntej tau txais txoj kev pub dawb los rau ntawm no thiab peb tseem tawm ib tsab me nyuam riam thiab na sawv daws. Tsab me nyuam riam no dawb paug ci nplas li no raws nej twb pom yus nyob hauv kiag du, nej pom yus nyob du lug na. Tam rau nej chais txiv noj xyaw qhov no na. Tsab riam no nws yog li uas 50 txhiab na, 50 txhiab. Zoo tiag tiag muaj hnab noo du lug ne. Zoo no chais txiv ne, koj nqa nrog koj, koj chais txiv los tau tag nrho li thaum muaj tej tus neeg phem tub sab tej koj rho kiag no ntxuav ib lwm xwb ok. Lawv khiav tas li os tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Qhov no mas tsis muaj ib qho yuav zoo cuag li qhov no na. Ces muaj txoj kev qhov maim yog pub dawb rau thaum nej thawj thawj tus tuaj txais txoj kev pub dawb rau hauv peb lub txom txhab Hmoob no na yog tau txais qhov no thiab tseem tau txais tsab riam chais txiv noj pub xyaw thiab tus cij mem no thiab na. Peb yam khoom pheej pheej yig yuav muaj muag nyob rau hnub no na. Nej twg xav tau ces sau ntawv tuaj qab na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, txhob ua siab deb, ua siab deb luag hais tias yog tias koj ua siab deb ces poob qab kiag xwb no yog kav tsij maj nroos nroos na, tsam ces koj poob qab lawm koj caum tsis cuag txhua leej txhua tus na yog maj maj nroos nroos na. Ces li no xwb, kuv ntsib nej li no xwb, vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa thiab nej ntsib kuv nyob rau kaj ntug thiab no ok.